Ngayaki matung Silia sulo siya maluridun na turai. Silia na, boss, naibira ba? Chana, lori, tolage. Fagani boss. Asum na John magi office tam na laami. Ngayaki matung office order na John magi room lady ba adom da chang da kay o si Tawan ki room tam na laami. Silia na, boss, ona draw. Chana, o shiki manakta hana sese. Funny boss. Asum na John o sigi kada chang na John chang pa ubada o si Tawan du satlip kala Chana, kay karam ba case no? O siya do na, sure, sida lejere. Asi hair do na o si Tawan na fan karapi. John, fine sindu machakay na mun na yung labatong da o si Tawan na on sindu na hari Sige kese, anito ka marilay na boy ka trakale. O siya do na, sure. John, o si Tawan do on silag do na, anito ki fibam di kari karamba fibam da o jilere. O siya do na, sir, siyom da. Asi haraga o si Tawan na John yamang thado na kakwa amadi iris na layriba room adom da laami. Mafam adu heke uvaga o si do na iris amadi kakwa na layriba room adu thonghangdok lami aduga manungda changlai. Room adu hek sanglakpaga iris amadi kakwa du makut makong mamit loy na punsindu na layrami. John o si do onchindu na Masigi character tawkre. O siya do na, sir, anirti tawjakre. Anam yam kale sir. Chana, puli ba mamise, lukto. Ufagani sir. Asi harga kakpa amadi iriski pundo na thamliba mamito lukto Kakpa amadi iriski pibam do ubada Siliana hari Boss, kayo no sidiyan. Masak singse amte yadre yen kaunarubagi masak to yam male nungaidre thadok bikharse Silia hai ka hedok luraga haujikte da kyan tare machindo melaga tumin na lay John Silia da harapi nga Silia John yeng lukpa duda mangag to harap non thaki John ani duda umukon sindu na hari Fanari tole hababu nanamdi haibit kaline. Hoida, noine kandana matam kayam kuine kan genge. Ase haram naga Chandu mapalom da thokre. Siliasu Chana thoki baduda masu Chan ki matung inara Oshi Tawan su hani ki matawgum iris amadi kakpabu makut punsilam naga masu thogle Somdana komodu thabak ama chatkani sel khara piyu haiduna mama Priyansari da dhamka tawrami. Ima, piro, thengi habane. Priyansari na kadaida sijina nabolo haibani da adu yamba sel dubo. Komona Ima, aise lisabi bharabane angam machanati aina tabo thabakta imana krak sumik silise kaiginoba. Priyansari na, ay, yengsin bagi wana tine, sel do yami, kadada sijina nabano hangbasibu yengsin bako bro. Ay, nang kredi hemalabani ko. Komosu machinwa te kumla Kaya bhugsi kita, kaya hebano, ay se hemaleba. Kari karama matamda hen krage, amda hayo ni ima. Hari, mama ay gichintagtaga, kaadinaga tawine. Nangi phana bhai bi bani yadradana ngasi dagi engonda kemata harkano nang ai icha natrabane nachin adukan ba paisa ga do kana da hangluso ai sel ga mata leide ko nanga loine rini na tawriba mi singduna a phana bu chanari ne mana ba chakta mi ne haiduni ai phatanung da tholapada namana pani haiduna ai koi ga se sakata kuirakanu ikai je phari kaino kele
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯃꯣꯗꯨ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯀꯣꯃꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯁꯥꯜꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯁꯥꯜꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯒ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯣ? ꯍꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯕ?" ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯟꯁꯔꯤꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯑꯣ ꯃꯣꯏꯕꯥ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯆꯣꯞꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯗꯧꯔꯤ." ꯀꯣꯃꯣꯅ ꯃꯔꯛ ꯐꯠꯇꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯄꯥ 4,000 ꯈꯛꯇ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯨꯔꯥꯟꯒ ꯐꯥꯒꯠꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯣ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯌꯥꯖꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯖꯧꯔꯒꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜꯒ ꯂꯧꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯥꯏꯒ ꯄꯥꯛꯇꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯃꯣꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯁꯥꯜꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯕꯥꯕꯣ, 4,000 ꯈꯛꯇ ꯄꯤꯌꯣ. ꯃꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ. ꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ." ꯀꯩꯁꯥꯜꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯐꯔꯦꯅꯦ, ꯁꯦꯜꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯄꯤꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ?" ꯀꯣꯃꯣꯅ "ꯑꯣ ꯇꯅꯤꯀꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯃꯣ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯁꯥꯜꯒꯤ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯕꯦꯒꯇꯨ ꯁꯠ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯂꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯦꯒꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯁꯥꯜꯗ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯟꯁꯔꯤꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯁꯦ ꯎꯔꯦꯗꯅ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯟꯁꯔꯤꯅ "ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯟꯁꯔꯤꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯩꯁꯥꯜꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯃꯣꯏꯕꯥꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯅꯤ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ, ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯕꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯨꯝ." ꯀꯩꯁꯥꯜꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯃꯥ, ꯃꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ. ꯃꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯕꯒꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯨꯡꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤꯗ." ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯟꯁꯔꯤꯅ "ꯑꯣ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯄꯦꯜꯂꯦ, ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯟꯁꯔꯤꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯁꯥꯜꯅ "ꯑꯩꯃ, ꯃꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ." ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯐꯥꯏꯟ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨ ꯒ꯭ꯔꯨ ꯒ꯭ꯔꯨ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ꯫ "ꯑꯁ, ꯄꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯧꯔꯦ. ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅꯁꯨ ꯁꯤꯗꯧꯔꯦ. ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯧꯔꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯅ "ꯕꯣꯁ." ꯆꯥꯟ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯕꯣꯁ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯆꯥꯟ ꯈꯨꯝꯗꯃꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯃꯃꯥꯏꯗꯤ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯊꯧꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯆꯥꯟꯅ "ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ?" ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯅ "ꯕꯣꯁ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯆꯥꯁꯤꯕ." ꯆꯥꯟ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯗ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯣꯁꯇꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯐꯠ ꯂꯨꯞꯊꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯟ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯁꯤ ꯐꯥꯏꯟꯁꯦ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯔꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯎꯔꯁꯦ. ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯕꯣ?" "ꯍꯣꯏ ꯕꯣꯁ. ꯂꯥꯝꯗꯦꯗ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯟ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄ ꯐꯥꯔꯁ ꯐꯨꯗ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯃꯦꯟ ꯔꯣꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯀꯟꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯃꯣꯅ "ꯒꯥꯔꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯤ ꯑꯩ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯇꯥꯡꯂꯝꯃꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯧꯕꯤꯕ ꯉꯝꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ." ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ "ꯀꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕ? ꯅꯣꯏꯅ ꯏꯀꯠ ꯈꯠꯈꯩ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯦꯟ ꯔꯣꯗ ꯃꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯗꯥꯟꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯝ ꯇꯥꯕ. ꯃꯦꯟ ꯔꯣꯗꯇ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ. ꯁꯤ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯌꯦꯗꯤ ꯈꯟꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯂꯧꯕꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯅ. ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯥꯗ, ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯒ."
Komona Kari Nang na igisaka panyabra Nabi ma ise Maharani ni Maharani Kangedana Sakta makna Sabaloy jiba Murti maladana Asumna Komoga nupaduga khatnaringai tanjaduda Chan Siliaga first with amada chunky badu taning na uhuri Tanik na komoda hari Oi Dabra Fasavir Pari kaino Kiatle Chatlo Nupaduna O chatle Shita sumi manbi Asi haramaga nupadu Gari Thouduna chakri Komona Gari Asi haraga Makongdu Pring pring kauraga lehawi Tanik na Hey, angawi, tabro number. Noiki MC San Hybrid Kaino, Adida, Asigi first foot Sida, Nupi Magachankrini number. Como may horing it and Jaduda, Tanikna, Chan Ganupi Magachankri Habaduda, Amukehena, may the key habo in the tokri. Como na Keva, Law, Aitoge. Asi Haraga, Chan in a sankiva first foot to Tamdala E. Chana. Kegi jatuino, ayodana. Siliana, bosna dun kauroda. Chana, kainu pinusiba. Asi harga chana sana bakra oda daukri. Ngihaki matung chana badusuyok laduna chaba hukri. Tanika komogadi nasaidagi chan amadi Siliana tauribadu. Machi amada lumduna yenglibani Chana Jaslo Chaklame haikidane Siliana Os Kaino boss Kyam kana chaw haino Chan Nokfetawi Shidake numpe Asi harga Siliage khajai daiduda Chan ge mamaidu haife naksili Aduga Siliage makokta paklibadu loktoi Chana happy later lookpada, Como amadi tanikna, Lumduna labor uri. Como so, Chana mamay lito lopaduda, Ukrani haiduna, mamay to fat hijinki. Chandi, Como hilary hyperkangladuna, Lenarage matagum hectator e. Chan, Siliada fat yingla e. Aduga mana chagitoramba momodu, Siliada ingetawi. Silia, mamika to laga. Kino boss. Chana Tumile Se Choklame Haido I inbige Ase Harga Chana Momodu Siliada inbi Ngasaidagi Huran Bisada na Lumduna Leriba Komodu Chana ga Siliada Momo inbibadu ubada Mathwaidu Proprok Sakpa Haibadu Ori Mathabaktu Furaga Hari Kiada Gamliba Nupino Sibo Migi Officer Sida Lahira Judut Nabimana Tawsa Sai Sibo Somdadi amuk toiba lori Chana Siliage manaton busikpo makhazai busikpo pura phibam amani Siliasi magi loina bidu mangaire Chana Aura ainin bibase Siliana Ahawe boss Hey boss korkono mi me mawang sida ikaiji Silia mamika do loktok laga Adudi kegauduba Chan komona lumduna lairiba adonda haifet onthorei aduga amuk Siliada onsinduna hairi adubura yambung gauro Silia mamito langthoklaga lalatawna adudi ay ngamui boss Chana Keba, aina ise fagiraha, aina ise fagiraba, se maramukpani amta kauroba. Siliana, os, boss. Silia mapukning di khali. Kaino pano siba, mi miyamag sida netradi, romance sopam later khangde mi, ikai baka kim khangdra khangde. Chan pisum ani da suklaga. Nagauraroi Silia pakatna lalatawna
ꯍꯣꯏ ꯕꯣꯁ ꯑꯩ ꯀꯧꯔꯛꯑꯒꯦꯕ ꯆꯥꯟ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯛꯂꯣꯝꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯦꯆꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯟ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯩꯈꯨꯝꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯈꯨꯝꯃꯤꯕ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯣꯕ ꯁꯦꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯟꯅ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯛꯏꯗꯨꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗꯨ ꯁꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯀꯣꯃꯣꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯥꯟꯅꯒ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯒ ꯁꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ ꯀꯣꯃꯣꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯃꯣꯗꯨ ꯆꯥꯟ ꯍꯣꯏꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯛ ꯄ꯭ꯔꯛ ꯆꯪꯈꯤ ꯇꯅꯤꯛꯅꯒ ꯈꯥꯝꯕ ꯅꯪꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯆꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯕꯒꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯂꯤꯆꯠꯇꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯦ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥ ꯀꯣꯃꯣꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ ꯀꯣꯃꯣꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯃꯆꯥꯅ ꯐꯥꯎ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯤ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯝꯃꯛꯈꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯣꯞꯄ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯪꯉꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯀꯣꯃꯣꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯁꯨ ꯍꯪꯒꯠꯇꯅꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯤꯈꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯟꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯃꯣꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯑꯣꯛꯂꯒ ꯐꯠꯀꯟꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯎꯃꯨꯛꯃꯛꯇꯤ ꯃꯨꯛꯅꯒꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯤꯒꯦ ꯁꯣꯝꯅ ꯀꯣꯃꯣꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯇꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯃꯣꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯀꯣꯃꯣꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯋꯥꯠꯇꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯁꯣꯝꯁꯦ ꯃꯅꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯃꯟꯗꯣ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯣꯛꯆꯕ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯅ ꯀꯣꯃꯣꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯛꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯤꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯐꯥꯔꯁ ꯐꯨꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁꯨꯝ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯇꯅꯤꯛꯅ ꯀꯣꯃꯣꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯁ ꯐꯨꯗ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯏ ꯆꯥꯟ ꯁꯤꯂꯤꯌꯥꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤ ꯁꯦ ꯃꯤꯂꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯣꯛꯑꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ